denai namun baganti lapiak. Tersirop darah di dado. Antah hiyo, antah hidup. Dia alang dijapui nan kuaso pasanyo adi kabayang di mato. Tapi sungguh apa dikato orang tua adi percaya. Maafkan denai onde maniangko karena denai kurang tak badaya. Bukannya pasan indah denai jago, dia hanya jadi rahasia kita. Baganti Lapiak dak cuma carito, kisah nyata denai cuma diangko. Itulah carito lamo. Sampai mati kadengai bau. Dia alang dijapui nan kuaso pasanyo adi kabayang di mato. Tapi sungguh apa dikato orang tua adi percaya. Maafkan denai onde maniangko karena denai kurang tak badaya. Bukannya pasan indah denai jago, dia hanya jadi rahasia kita. Baganti Lapiak dak cuma carito, kisah nyata